Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kintet kemban su, semua ipi kalong ba, kasi hospital COVID-19 patient mengidan honi, nilakot jaka sispangut mendin kesni. Di ilang kantang mungkin jajing itu kena nak kalian dengaru. Kasi civil hospital mentah ka play ka game bagi on ka COVID-19 cricket game. Kani ngasu ong ba kalong kumni ba si spangut niladon kinong pang dipatiang ni kidi ki aktif case. Bat na padang kini si spangut na do pasdang dengan COVID niat in slow pace na do panai March April ter kida ngapani way angut na ingot to. Ti hadin nang tangi sayo ni sapoi sa kesan pau. Bangi iba kini gimana Julai, pada Agos kalau kau kensan kini ha, rukuman di Nampang, hospital Sungi. Bat mendin nilap ba, nang lapik ke records, nilap mangilap dan sispa ngut ki Nampang ki aktif kes balawan tiang ni ki balawan tiang. Ti yang mentahi ki don arhuengut ki padang dan ni. Nak padang kini sispa arhuengut ki dam dan ini nyop ndai ngut ki lami. Bat na padang gini kinyo puntai ngut sang sispa ni ong kumben ong no akan ngajing dak kai cricket COVID-19 ni lahap wicket no away nasib. Bat kalau kata ka hajim hap wicket kalau ngemut padang ka duta ukhlat no away nasib. Kani ka first case pangi asib bakhlat o boyo COVID-19 positive. Baka jing khlat jong ni kalau ba uniu case wan po wulan umdai buwan directly bat ni kimla su takil hawalan kipha asakisani bat ulang kes sudah comorbid udan wewe jeng pangru udan diabetes udan hypertension udan jeng panghat ti jeng khala tu kalong bau duna oksigen bat udan ketuka ARDS bagi khat ti cause of death mangi ai ki doktor jung hang niru kalong bagi ai ka death because of hypoxia due to ARDS acute respiratory distress syndrome. Kawai ngam kwa bantang bangi kum kasi hospital ni kemen ni semua kemen kum nangilam banjoi baki staff ki jonga baki doktor ki nurse ki food grade ki trailang bat kila ban contain mengilaman revive pat ki nongpang di jongi bawan ni babon kila kot ngi sispa kumbang ong kila long nyo prangut kila mi ni kila yo discharge ar huwengut ki don ni bat ni kinang biang kilong ki bit biang hi iklan kisat kasulong bangin 4 day ban pha ikisha in discharge nomor 4 day untuk kat saus ni bat iway na ki mong no i hab wicket no iway klan no ti ban compare hi ka jing sumbang akwa man ban ni kata man compare ka jing sumang ka civil hospital kumbalong mengiatip ma borok mesuati civil hospital le yung le hospital ki doktor ti ki mlak ban le ki mlak ban tri kita ban ndeng ngenai iba mentah bahkan ni ka condition ng iba kajing sumari COVID ngalap ba ka civil hospital ki doktor ki jong ni ki ham expert ban ye ki we pa pingpej ha po negrims kilayo positive kilai khlat tu nopang pai ana seret ru meneng ayo soi ka news ki dan ayo ti kumbalong ru na ki staff ki jongan ngilap ngidot ki ayo positive pada ki staff ki betray COVID ki ayo positive kilong sanmut kinas armut kilap technician to compare ya kan leng dengan por bangi sedang duk mentah benai Ogos lalong driu benai ban indang yo tang remote nyongut pada gista makane ka pengisai bakar kom tre kom kta jong staff ki jong hang ni bat ki doktor kilong ki mahusia bat ni kermen mende bangako ni kermen bakar ni ka kom tre kom kta ki kan kham long refine susu kan kambah susu ba nyelekat bala baki staff jong iki de banjo ya kata kajeng ida ka paka bat ngaile sutam nakaleng jongaru man penbiangkat bala baki staff jong kinem yo yo ni kan Jepang wat lang ilong ki frontline workers ki bestray bakta ikani bat ki sumari ki nong pang kumangong ki sparut ki positive active case ndrei nyelekat bala baki staff jong kinem yo yo ni kan Jepang ita ibe baka pat kalong mga kerpat ipay ba bakin nom stigmatize lan ni kin nom yo ben ni kin iben ikista
bateri possible hospital kalau ngi ba ngilekat balak ban jada iki staff jonga makin nubyo ni kang Jepang pada baki staff kilang protected ngatarai kibri bawan nabar kinubyo namar kibun kibawan hangni ngilaw lang very strict buat ikinong pang kibawan ru kin habdeng kamas ngibu ko ka fast rights kapag kide ko OPD sa tayo sa non covid nang tangi bu ikan non covid separately bakiwan man register kajing ikhle kala duna ba pada kan ni kajing le ngalap ba wat sa tayo sa non covid ru kibri kala sedang banwan mga kerpat ba kipat ba hibro kaway bakin nam stuk man tayo sa staff hap kilay sa iyang sistem lagla deputy kilay sa iyang bon nang staff kibon kibasaway tibat gitrayin sem ki rang bas nong do kinyarap lam man anusim ki staff jang kasibil hospital wat mendai tang kasibil hospital kiwi ki Jakarta ro mganis da su kanon ki bang tapi ki positive case kenang ba kajing istri lang jong ki kipat ba bar ke jongi kinong sumar kan long ba job yung pa ti kebalai pan ngapa ban kang basa kaway ba po sibil hospital ngidan kani kan non covid kani kata ka OPD balong normal magisi kani ka function normally kita nak batli ok sibil galakang tang ni ndre ando mentang nadu sedang ni hang arsni ya ka OPD tang ka OPD ni hang kang arsni ba ke indoor ni penyat ben kitang ita arsni ando mentang ni ham pat khang ko OPD bat kaya normal nadu ki operation nadu ka dialysis nadu ka treatment ni cancer patient ngimpat stop tang sisngi tu bat ngilap ba ngalap bat ngadon hindi tang mentan riu benang tang join ngalap paki staff bat ki doktor ki jong ki long very well experience and suya tu EP ka long ba ngidang dap operate yo way nong pangwan ni ubasa yu ka kali bat het no lahap ot ka kejap ko jong bat utan nong pang nong don bat ni ngilale dibremen nya ka ule doktor lalu bat tim jong bat utan nong pang lapat tu ai testimoni hiru ba ulah usno komen usno ngu ya kinong sumar jong kasih hospital ba kila bande ya ka ba mo expect ban dio mas kabaar kalong ba tu nong pang ko balong ba ki susumar bana juai nestes tang keriat udah ubayo ya ka kejak kejang pangkan sare kejak ba la sui untuk letak roh kasih adin kata kalaput ke kejak but di Dr. Waniang, Cliff Waniang, ini oncologist surgeon. Ila operate utang beliau, but utang beliau ada hampir sumar bat lap hasil. Mentau lah kesan. Tikini baru kilong kidak kisin ki bang apu aman pang ba. Kini ki doktor ki badan apu asil hospital. Sisa kilong ki balat tibet. Nanti ki yo ki kami yo exposure maki banyak ki itu. Bat kajing terpat jongai ka sarkar bat ki ki badan kam mesti menyerap. Ngidon kami kini ki equipment ki balong up to date manta ngidon kami ki bronchoscopy manta kini ki endoscopy machine laparoscopy machine nila itu ki gallbladder stone sule ambe drill ma kasi am su drill kita baru ngidon kami ngidon tang magim long up to the mark man le tengi ngidon kami update ki equipment sejong yang disubel baca kata ngalat ho sa government tu sa government ba ngidon kami kini equipment mengakwahi kawai baki nong pang hapa kasti kejongi kinsim kasi bal hospital kum kejaka sumar kebala ban le iki kino ki jumpang manilak ni kanser baik kum kolong kanser ke kies mentah ni mendan masumar suwe la dil betan hapa hospital bat nilayo menden lagi nang John iwe doktor bat mai bat langut ki barim judan ni doktor bolong kum in charge doktor Lamin doktor Karbuli bat ini doktor Nongrum Bajon tengah kermen skam bahkan di department lu kan kiu skama kabang ni ICU sumar iki cancer patient bakambon nangingi yo ang ni bentar batia dari cancer patient ni dan lakum ba ndeu hutang ki batia ang ni bat ngile lu ya ka dikir itu mengi ai chemoterapi ki wan nayim ki ai mentak slip hasi kami khot ke dikir Thì doktor kene ga OPD mentak la pli be ki pai ba ta la oh ikan lap di kan khang ikut OPD nadu basdang ni khang tang ars ni bangi disanitize decontaminate yang hospital tang ita ars ni mentak la ya kene ki staff jumpi ki nongot ki kumno ka condition jumpi
Na padang kini nyungut baru nyungut kilaklan kita. Baru nyungut kilaklan. Civil ni Kita nasib kilaman tere. Kita nang don madam padat ya quarantine period, kinang don kinang sa. Menjadi kibabun beladep kilaman pai, kilaman tere.